Салам алейкум. Нек келгенсиз? Къайдан келгенсиз? Ким боллукъсуз? Алейкум ассалам. Да, къууанч кюн бла келгенбиз. Узакъ джерден келгенбиз. Эм ариу къызыгъыз барды деб, аны алыргъа келгенбиз. Эркинлик берирсигиз. Кесибиз Трамладанбыз. Хош келдигиз. Сау болугъуз. Ма бу бозгъанны ичинде ненча суу бар эсе да, аллай бир огъурлукъ бла, мамырлыкъ бла, саулукълары болсун. Ол биз ичген, ичалмагъаныбыз да, аллай бир сабийи бла ненча ичинде суу бар эсе да, джашаулары алай ариу ётсюн, ачыкъ болсун. Амин, Аллах. Энди, джамагъат, ма джашла ма бу балаякъны бошагъынчы, бир адетни айтайым. Ма джашла айтханла меннге. Ма киеуню башында калпагъы барды, бёркю. Ким тийсе, анга ачха берликди. Джаш болсун, джаш. Гитче джашчыкъ. Джашла къайда? Джигитле къайда? Так, ийигиз бери джигитни. О, табылды бир джигит. Къайда? Ургъан этме, просто. Ма былай кел. Молодец, Артур. Кел былай. Ма бу сеникиди, маманга, папанга кёргюзтме. Айда, машалла сизге, Артур, я с тобой в доле. Энди, джамагъат, киеуню да элтебиз да танышыргъа. Къалай этебиз? Къалай дейсиз, тамадабыз? Разылыкъ беремиз? Разылыкъ. Ачабызмы джол? Беребиз. Хош келигиз, танышайыкъ. Энди, джашла, разыбыз келгенигизге, разыбыз киеуге. Энди келигиз, сыйлайыкъ. Столла хазырдыла, олтуругъуз. Тётябызгъа да сорабыз. Разымысыз джашлагъа? Иебизми? Келинни ашырабыз. Аллах айтса, сау болугъуз, джашла, кёп джашагъыз. Ётюгюз, ётюгюз тепселеге.